Hallo und Servus zurück bei Machinarium. So, jetzt hab ich den Mauszeiger aktiviert. Der war nämlich über Fraps ausgeschaltet. Und bei dem Spiel war sonst überhaupt nichts zum Sehen. Ja, also uns haben's zuletzt in den Raum da geworfen. Und da ist noch so ein Typ erinnert. Und der möcht eine Zigarette. Okay, was haben wir denn da hinten? Eine Toilette, aber wahrscheinlich muss der Roboter nicht aufs Klo. Aha, da haben wir Klopapier. Ach so, mit der Lampe kann man irgendwas machen. Was ist das da? Ach, da sind noch ein paar. Und das sind scheinbar auch Gefangene. Okay. Und der kann da rumfummeln. Aber wir erreichen da nix. So, was gibt's da hinten? Ein Propeller. Hoppala. Gut, den können wir mitnehmen. Und es schaut so aus, als tät der da reinpassen. Zumindest von der Form her. Da hätten wir Algen. Können wir das kombinieren, können wir's nicht. Tät nämlich dann ausschauen wie Zigaretten. Jetzt Moment einmal. Das nicht. Ach so, jetzt. Jetzt haben wir's getrocknet und jetzt können wir einen Joint draus dran. Und jetzt können wir es dem da dran. Oh. Jetzt haben wir einen Arm. Können wir denn damit da umgelangen? So, und jetzt? Ach so, wir müssen das schütteln. Ja, sehr praktisch, der Arm. Achso, den geben wir schon wieder ab. Weil ihn der andere braucht. Ja, jetzt haben wir einen Besen gekriegt. Und was machen wir mit dem Besen? Ach so, jetzt kapier ich's. Gut. Damit haben wir jetzt eine Art Schlüssel, womit wir den Gullydeckel wegmachen können. Und jetzt sind wir unten drin. So, können wir denn da reingehen? Da tät nämlich noch an der Decken was umhängen. Vielleicht können wir das irgendwie brauchen. Oder aa nicht. Ja, können wir denn dann nach rechts gehen? Gut, und da geht's dann bis daher, weil da hinten wieder ein Gitter ist. Und irgendwas geht vor über uns. Okay, kenne mer denn do irgendwie affischleiche? Ach so, er kannt uns sehn. Des kann er aa sehn. Im Inventar hammer nix mehr. Jetzt schaue mer noch do hinten noch. Vielleicht kenne mer do noch irgendwas bewirken. Anscheinend net. Gut. Ja, also müsse mer irgendwie do was mache. Do sieht er uns. Do vorn sieht er uns aa. Do sieht er uns aa. Hoppala. Wie hammer des jetzt gemacht? Jetzt hab ich gar net aufgepasst. Jetzt hab ich auf irgendwas geklickt. Ach so, mir müssen vielleicht schnell sei und kennen do was klauen. Ja. Was tut er jetzt? Ich hoff, der kommt jetzt net zurück. Weil sonst, glaub ich, hat er uns. Halt, wo lauft er denn hin? Ach so, der lauft allots zurück. Okay, also mir müssen den jetzt owwerhauen. So, weg is er. Des schnappen mer uns, dann haut er ab. Ja, des werre mer erst bediene kennen, wenn mer en Schlüssel haben. Warum net? Oder mir versuchen, ihm en Schlüssel zu klauen. Also nochmal von vorne. Erst einmal umwerfe. Gut, jetzt hammer die do hingeworfe. Schlüssel hammer aa. Halt. Achso, jetzt kommt er wieder. Vielleicht haut's ihn jetzt hin. Na, so weit geht er gar net. Okay, also nochmal, mir wissen, wie's jetzt ungefähr geht. Also hoff ich zumindest. Oder kenne mer do hinten welche hinwerfe? Nee, weg damit. Auffi. Do owwe laufe. Jetzt werd's uns wahrscheinlich selber gleich hinhauen. En Schlüssel. Do vielleicht aa noch. Ja, jetzt kummt er widder. Un unsere Figur laaft widder von alloatz weggert. Ach so, jetzt kummt er, ne? Ach, des sin die Gefangenen. So, en Schlüssel hammer noch. Vielleicht misse mer jetzt absperren. Vielleicht war's der falsche Schlüssel. Weil des Kabel do hinter geht. Kenne mer denn do herum noch irgendwas betreiben? Nix, gell? Gut. Dann marschiere mer mol do um. Un sin im nächsten Raum. So, do wolle mer mol speichern. So, passt. So, schaue mer mol, do kenne mer net eischauen. Kenne mer do überhaupt irgendwas mache? Vielleicht do hinten bei dem Schalter. Oh, was heißt des? Do brauche mer irgendeine Kombination, die mer aber net kennen. Vielleicht kenne mer oben drauf schauen. Ah ja, jetzt sin mer do herum. Do, wo mer doch am Anfang rausgekommen sin. Kenne mer bestimmt was mitnemme. Oder aa net. Un do sin die annern zwar widder am Werke un haben nix Guts im Schilde. Ja, do hat er irgendwer Bomben abgebracht. Jetzt bleib am Teppich. Kaa Panik, die werre mer schon noch irgendwie einholen. Halt, Moment einmal. 5:45 Uhr. Kann des sei? Okay, wir sollten vielleicht erst einmal oben schauen. Denn die Kombination wissen wir jetzt. So, die war da hinten. Also der Schalter. Geht des bis 45? Ja, schon. Gut. Dann gehn mer des emol schnell ei. Wie, des funktioniert net? Oder 4:45 Uhr? Gut, hammer uns verschaut. Des is egal. So, was hammer do herin? Achso, do kenne mer ausseh.